rero twari dukeneye kumenya impamvu nyamukuru zituma ugwaruka ibihe byinshi twabonye mu Burundi kwama ruriko ruraja muri ibi vy'ugutata by'amatati. Hanyuma rero icyo twashoboye gukura mu kigwa twarabajije niba hariho abamaze kuba baramaze kuja mu matati ngene bo barashoboye gutatura amatati, tuca dusanga mbere benshi batubwira yuko batarigira baja mu matati 52 bataraja mu matati 52% babo twavuganye nabo bavuze yuko bataraja mu matati, abandi baravuga yuko baba barigeze kwa mu matati mugabo bakavyemera ari gice gito 21%. Hanyuma harabomwe n'abandi bavuga ati rimwe na rimwe twarayabayemwo n'17%, n'abandi bibaza ati twari gushobora kuba twaraciyemwo abantu 10%. Ariko rero ubajije ikibazo kundi ukabaza uti mbega wowe urabona abantu boba baragiye mu matati, aho rero ucubona yuko ariho benshi bavuga yuko bababonye bamaze kubona abantu bari mu matati, mugabe iyo umuntu ahageze kwa abyishira ko ugasanga biragoranye. Ikindi nacyo twashaka kumenya ningene ugwaruka rugira uruhara aho babaye, kuko muri uko kubura uruhara niho batamenya ko n'amatati arayo gutaturwa canke kugira uko bakoreye aho baba. Ibyo nabyo twarabikoreye kuko igatumenye ingene ugwaruka gwumva goba ruri kuraterera. Hanyuma benshi baravuze yuko baterera, twaronse 53% bavuga bati turaterera mu buryo buca nk'ubundi. Benshi baravuga ko baterera baciye mu bikorwa rusangi, abandi bakavuga ko baterera biciye mu bikorwa bakorera hamwe canke mu mashira hamwe n'ibindi barabiha insiguro. Mugabo n'abandi bakavuga yuko hariho abataterera cyane, bagasigura ko hariho impamvu z'ubwoba bivanye n'ibihe baba bagezemwo, eka bagatanga imvo nyinshi zigituma boshobora kuba batabibamwo gose. Ikindi naco twari dukeneye kumenya ingene ugwaruka goba gwifashe ubuzima bwabo, ingene bwifashe bivanye n'ingene ubona ugwaruka kenshi bama bariko baravuga ko batagira akazi, abandi bakavuga ko bari mu bukene bugoye gose. Ngira ngo mwashoboye kubikurikirana, mwumvise ko benshi bavuga ko hari ubukene bwinshi mu gwaruka, bivuye yuko bavuga bati twebwe ntitugira, bamwe bati ntitugira isi, abandi ntitugira umutahe, abandi ntitugira abadufata mu mugongo. Ariko hariho n'abandi banihemereye baravuga bati mbere bamwe baravuga yuko harimo n'ugwaruka rudashira kumwete cyane mu bikorwa. Ibyo byose nivyo twagerageza gushaka kumenya kubera iki ugwaruka ruguma rugenda rukwegwa. Abandi baravuga bati hari n'igihe dukwegwa kubera ubwo ukene nyene, tugasanga turakwezwe n'abanyepolitiki, tugasanga turagiye muri ibyo vy'amatati ya politike bivanye n'ubukene, kuko tuba tubona ko dukwezwe kubera tutagira aho twikora, tukibaza yuko tugiye kuronka izindi nyungu. Ibyo nivyo twashaka gushika ko muga, kandi baranagize nico bavuga ibyo basabye, babisabye imigwi itandukanye. Hariho ibyo basaba leta, hari ibyo basaba amashira hamwe atandukanye kugira ngo babafashe. Cane cane bavuze ko bakeneye abo bafashe kugira ngo bagire amikoro, baronke udutahe, bashoboye gutangura imigambi mito mito, baronka babakurikirana. Baranasaba kandi yuko hoba guhamiriza ugwaruka kuba mu bikorwa, ariko kandi no kuva mu bintu vy'amatati.